Hola chicos y chicas de YouTube, estamos con un nuevo video y en este video les voy a estar mostrando algunos slime que me compré en la Pampilla para el Día del Niño. Y sin más que hablar, comencemos con nuestro video. Bueno, que venga el primer slime, por favor. Acá está, este es el primer slime. Mírenlo. Ay, se me cortó. Bueno, no estira mucho y ya lo notaron, creo. Es de verde con pelotitas. Bueno, le voy a dar el tiro a la calificación. Yo le doy a este calificación porque viene adornado, viene bonito, pero no estira. Le voy a dar un 6. Un 6. Con eso sí que. Video de Antonella. Ese es mi primo, ¿eh? Bueno, que venga el segundo slime, por favor. Ya voy. Toma. Acá está. Ese es como naranja, entre rojo y naranja. No sé, no le entiendo mucho el color. Es como naranjo y rojo. Sí, algo así. Este sí Pero estira. solo que la luz brilla. Sí, mucho. Miren, este sí estira un montón. Uy, sí. Yo le daría un 9. ¿Un 9? Sí. Pero no viene decorado. Ay, sí. Yo digo que le demos Un 8. Un 8, un 8. Sí, ya, este es un 8. Que me venga el segundo slime. Tercero. ¿Qué era? Ese es. Le Dragon puse un Ball. sticker del Dragon Ball. Se llama el Dragon Ball. Este es como un color salmón. Salmón con rosado. Y como entre salmón y rosado. No se afecta bien en la cámara, pero es como más rosadito que salmón. Sí. Vamos a darlo. Ay, no suena tanto. Este se estira mucho. Pero- No suena mucho, pero tiene bolitas. Y me encanta, es lo que me encanta. Vamos con el último de este video. Así que me venga lloviendo, por favor. Es el video de Antonella. Ese es el dibujo que hice yo, miren. El slime. No sé si lo ven, pero me encanta. Ahora. ¿Lo cortito que hiciste el Gary? Ese es el ¿El que slime. llamaba? Creo que este es mi favorito porque estira y tiene un. Y tiene la. Muy suave. Es muy suave y tiene brillitos. No sé si se. Sí, no sé si se nota, pero ahí se le ve el Ahí tiene brillito. unos brillitos. Sí. Tiene poquitos. Tiene bolitas de Yo unicel este le- y yo- es así súper estirable. Miren. Estirable. Ahora. Y miren, esto es lo que más me gusta. Que suena mucho, yo le doy un 10. Ya se le doy un 10. Bueno, y hemos terminado con este video, así que dale like, suscríbete y aprieta la campanita de notificaciones para cada vez que yo suba un video, tú seas el primero, segundo o tercero. O a lo mejor el último. Bueno, no les voy a dar más que hablar. Esta es la puntuación. Le voy a dar un 10 porque me encanta, un color súper encendido, precioso. Y ya está. Y bueno, que les vaya muy bien, que tengan un excelente día. Acuérdate de darle like, suscríbete. Creo que ya lo dije, ¿verdad? Bueno, ya, bye.